mam bach, be dy'r adeilad rhyfedd na? Pan bod o'n edrych mewn hyfedd? Dwi eisiau mynd fel beth bynnag ydi o. Sut Dic Aberdaron ydi hwnna? Edrychwch carod y fodol. Lamborghini di hwnna. Mae'n siŵr bod rhywun di mynd ar goll. Helo, Aberdaron. Beth sy'n fan acw? Edrych ar y sat naf. Ti di Aberdaron? Pwy di o? Edrych ar Google. Beth am fynd am antur hanesyddol? A we, ffwrdd â ni. Dewch, awn ni roi taith am gylch ti di Aberdaron iddyn nhw. O na! Dyma ni, wedi cyrraedd ti di Aberdaron. Neu Richard a Bob Jones enw llawn. Croeso cynnes i chi gyd yma'n cair eos. Dewch i mewn! Croeso i di Dic Aberdaron yn anelog. Mae braf bod yma, dydy? Diwyr, mae'r lle mor hen ffasiwn, dydy? Diwyr, mae'r lle mor hen ffasiwn, dydy? Dyma ble mae Dic Aberdaron yn byw. Cafodd ei eni'n 1680 dim. Blynyddoedd maes yn ôl bellach. Yn anffodus, daeth ei fywyd ar ben yn 1843. Roedd ganddo lawer o gathod yn gwmnio cwyntiau iddo. Croeso i chi gyd i gair eios. Rhywun eisiau paned? Richard Robas Jones! Dic Aberdaron! Y dyn i hun! Y dyn ein mod i'n siarad pymtheg iaith i gyd! Ble mae eich sgidiau chi, Dic Aberdaron? Dydw i ddim yn hoffi gwisgo eich sgidiol. Mae well gen i bod yn ddroed noeth. Fel eich cathod chi felly, Dic? Mae Dic Aberdaron wedi dysgu ieithoedd ar ben ei hun. Mae'n rhugl mewn 15 iaith i gyd. Ieithyddwr o fri gyda 15 tafot. Dyma fy mwthyn, ond dwi'n hoff o gerdded o gwmpas y fro. O un lle i'r llall yn chwydro gyda llond o fy mag o lyfrau. Yn ôl fy nhad, roeddwn am ddysgu fod yn bosgwtwr fel fo. Ond roedd well gen i chwydro gyda'r holl gathod yn dysgu ieithoedd gwahanol. Dewch am daith o amgylch pen Llŷn gyda mi. Yn ôl y sôn, mae ystryd Dic Aberdaron yn dal ei grwydro o gwmpas y fro. Yn ysbrydoli pobl y dyfodol i sgwrsio ag eraill. Ond yn fwy na dim, yn cadw'r iaith Gymraeg yn fyw. Os welwch chi gath o gwmpas chi, sgwn i os mae cath Dic Aberdaron yw o. Erbyn hyn mae fy mwtyn bach syml wedi dymchwel, a dim ond arwydd sydd i weld yma yn Llŷn. Cofiwch alw draw i ngweld i yn egwys Santes Ffair yn Llanewy, Sir Ddinbych. Gwelwch y geiriau hyn ar y garreg fedd.
Ieithydd uwch ieithwyr gwyswaith, gwir ydoedd, geiriadur bob talwaith, daeth angau a'i bymthegiaeth, o'r blyn awr mae heb un iaith. Mewn cymuned ble mae'r iaith Gymraeg yn ganolbwynt yn ein bywydau, mae Dic Aberdaron wir yn ysbrydoliaeth. I weld gwerth a phleser ym mhob iaith.